Buenas amigos, buenas. Espero que se la estén pasando de lo mejor en este día, donde quiera que ustedes se encuentren en cualquier parte del mundo. Les agradecemos que estén viendo nuestros videos. Bueno, en este día quiero hacerles un tutorial acerca de las balatas de un carro. Y estoy usando el disco para enseñarles cómo van las balatas en un carro, ¿verdad? Por ejemplo, esta balata que no tiene un indicador aquí es la que va aquí enfrente siempre. Esta es la parte de atrás del disco, pero lo puse así porque voy a usar el indicador para que usted lo pueda ver. En otras palabras, esta balata es la que va aquí, porque esta es la parte de atrás del disco, ¿verdad? Y esta es la que va aquí enfrente, ¿ok? Pero para que usted pueda ver lo que yo estoy haciendo, la estoy poniendo así, ¿ok? Que es lo mismo. La única diferencia que tiene esta balata es que esta balata tiene un indicador y esta no. Ahora, ¿a dónde quiero llegar con esto? Si usted, por ejemplo, empieza a escuchar un ruido en los frenos de su carro, le voy a explicar en este momento acerca de los ruidos que usted escucha. Por ejemplo, si usted un día se levantó y está muy caliente afuera, ¿ok? Y llovió y usted oye que los frenos le empezaron a hacer ruido cuando usted frena. Pero el ruido, una vez que usted arrancó y empezó a manejar el carro, el ruido se quitó, no hay ningún problema. Ese es un tip de un ruido. Otro ruido es que cuando el disco tiene mucho polvo, también hace un ruido cuando presionamos los frenos. Otro ruido que hace el carro es cuando cae nieve, sí, y le entra nieve aquí al disco. O sea que esos son ruidos que hace las balatas y el disco, y no es un ruido que nosotros nos tenemos que preocupar porque ese ruido se quita rápidamente. Usted arranca en el carro y se quita y ya se quitó porque solamente era porque tenía algo ahí. El agua hace que haga ruido el carro cuando frenamos los frenos, la nieve, el polvo, etc. Pero donde yo me quiero concentrar en este momento y de lo que yo quiero compartirles a ustedes en este momento no es de esos ruidos. Es de que cuando usted presiona el pedal del freno, y cuando usted presiona el pedal del freno, las balatas siempre van a quedar un poquito abiertas aquí donde está el disco. Y cuando usted presiona el pedal del freno, las balatas cierran las dos. Y el carro obviamente se va a detener. Pero cuando usted presiona el pedal del freno y usted oye ese ruido, ese chillido, y entre más le presiona a usted, el ruido se oye más fuerte, quiero decirle a usted que no es porque le cayó agua, porque le entró nieve, porque los discos están cristalizados, porque las balatas están cristalizadas. No es porque usted tiene que quitar las balatas y darle una lijada al disco, ¿verdad? Porque cuando las balatas o los discos están cristalizadas, podemos darle una... déjeme agarrar la herramienta correcta para enseñarle. Podemos darle una limpiada nosotros. Sí, una limpiada. La podemos limpiar con una lija también. El disco, lo mismo. Podemos limpiar bien la superficie del disco y el ruido se quita, no hay ningún problema. Pero
aquí es donde yo quiero decirle a usted que ese ruido que usted está oyendo cada que usted presiona los frenos es porque el indicador de la balata ya le está diciendo a usted que usted ya necesita cambiar las balatas porque la carne o la pasta de la balata ya se acabó. Ya llegó hasta donde tiene que llegar. Ahora, ¿qué es lo que le está indicando el indicador? Le está diciendo a usted que usted ya necesita cambiar las balatas, ¿sí? Como le vuelvo a repetir, no es sobre el disco, es sobre las balatas, ¿ok? Le está indicando a usted que las balatas ya no tienen carne, que ya no tienen pasta, que es necesario que usted las cambie, porque si usted no las cambia, ¿sabe qué va a pasar? Este alertador, esta laminita que está aquí, se va a empezar a enterrar en el disco. Cada que usted presione, se va a enterrar esta partecita aquí en el disco. Y le va a empezar a usted una raya, una enredadura aquí, profunda. ¿Sí? Y a veces quiero que sepa usted que por culpa de eso, se daña no solamente el disco o la balata, también podemos dañar el caliper, ¿sí? El caliper también se puede dañar. Así que yo este consejo les doy a ustedes. Este canal es de ustedes, para ustedes. Y es para ustedes que nosotros enseñamos y estamos aquí. Entonces, si usted ya llegó hasta este punto del video, quédese, véalo hasta el final. Mire, si usted es de las personas que oye un ruido en el carro y usted piensa que con acelerarle más o darle más rápido al carro se le va a quitar el ruido, yo quiero decirle a usted que este ruido, aunque usted le dé más recio al carro, aunque usted haga lo que haga, este ruido ya no se le va a quitar porque está pegando fierro con fierro. Fierro con fierro. Y este es el alertador que le está indicando a usted que usted tiene que cambiar los discos. Ahorita le voy a enseñar un alertador como se ve. Entonces, este es el alertador. Este es el que le indica a usted y me indica a mí que ya el carro necesita que nosotros le reemplacemos las balatas al carro. Entonces lo quité para enseñarle a usted. Cada que usted presiona, espero que se mire bien aquí, cada que usted presiona el pedal del freno, esta parte se entierra aquí adentro. Y como se mete aquí, mire, oiga, esta partecita es la que empieza a hacer una raya. Espero que la raya se pueda ver ahí. Sí, empieza a hacerle una raya al disco. Por eso cuando el ruido de las balatas, cuando usted presiona el pedal del freno, le está haciendo este ruido a usted, atiéndalo. Es tiempo de cambiarle las balatas nuevas al disco. Y para terminar este tutorial, cuando le vaya a cambiar las balatas al disco, también asegúrese, ¿ok? Asegúrese que el disco usted lo lleva a cortar si todavía está en punto de que se pueda cortar, ¿ok? Y asegúrese también de que usted hace las cosas bien. Todos los tornillos que quite, asegúrese de engrasarlos para que le quede un trabajo
extraordinario en su carro. Amigos, no me despido, sino hasta pronto con el siguiente tutorial. Y acuérdense, este consejo es para si usted está manejando y usted presiona el pedal del freno y al presionar el pedal del freno hace ruido su carro, eso quiere decir que ya necesita usted cambiarle las balatas a su carro. Y a veces, cuando ya se necesitan, aunque usted no presione el pedal del freno, el carro ya hace un ruido muy desagradable. Cuídense, pásenla bien, compartan esta información. Usted que se quedó a ver este video hasta el final también, suscríbase. Ayúdenos para que este canal siga creciendo. Este canal que es de ustedes, donde les ponemos información para que ustedes se den cuenta y podamos enseñarnos todos a detectar problemas o fallas en nuestros carros. Pásenla bien, cuídense. No me despido, sino hasta el siguiente tutorial. Pásenla bien.